Häerzlech wëllkomm um drëtten a leschten Dag vun der Foire Agricole 2022. Bis den Owend 7 Auer hei an den Däichwisen zu Ettelbréck an natierlech och bis 4 Auer live hei op FAE TV, wou ech elo de President vun den Old School Farmers, de Gilles Heine, bei mer begréissen. Gilles, schéine gudde Moien. Schéine gudde Moien, Camille. Op wéi laang geet déi Geschicht vun deem Veräin zréck a firwat gouf e gegrënnt? Also et huet en Hannergrond bei deem Ganzen. Ech sinn eng Kéier gefrot ginn, ob mer kéinten e Schlüter-Treffe maachen zu Lëtzebuerg. Bon, Schlüter, et ass eng Mark vun Trakteren. Et ginn der net méi ganz vill, et sinn der och nach ni richteg vill ginn hei a Lëtzebuerg. An et ass eng Mark aus Bayern, Freising. An wéi gesot, well mer vill an Däitschland um Tour waren, ass dann ëmmer gesot ginn, da maache mol eppes mat deenen Trakteren, Belsch, Frankräich, Lëtzebuerg, esou, wat kënnt der do zesummekréien? Do hu mer dat da gemaach. An natierlech ass gesot ginn, Allez hëpp, dat gëtt e bësse grouss opgezunn, well einfach nëmmen en Trakter an e Stéck setzen, wat d'Leit kënne kucken, dat ass dann awer net esou imposant, soen ech mol. Well wann een en 150-päerdegen Trakter gesäit do stoen, deen net geet, net fiert, kee Kaméidi mécht, net dämmt, bon, do si mer net ze begeeschteren. Also hu mer gesot, dat Déngen, dat muss lafen. An dunn hu mir 2012 dat Treffe gemaach bei der Biogasanlag zu Beekerech. Do hate mer dann och 11 Hektar Mais zur Verfügung fir ze häckselen. An dono hu mer gegrubert, geplout, alles, ne, esou dass d'Leit wierklech konnten déi Trakteren kucken. An dunn hu mer déi eng, also den, de Club gegrënnt a mir hu gesot, dat doten, dat maache mer esou weider. Du sees mir, dat war also e Grupp vu Kollegen, huelen ech un. An dunn doriwwer eraus, wéi vill Membere sinn et haut? Also et huet ugefaang ganz kloer mat enger Schnapsidee, esou wéi ee seet, Um Comptoir, jo. Um Comptoir. Gutt, nee, do ware mer awer zu enger 5 Stéck an hunn séier Unhang fonnt, dass mer herno eng Ekipp ware vu 15 Leit, déi dat da gestemmt hunn. An hautzesdaags hu mer awer eng 35 Memberen am Club. Mat wéi vill Gefierer? Sinn et just Trakteren oder sinn et och aner Majo, Geräter? dat ass eben, da soen ech mol, d'Spezialitéit vun eisem Club. Et geet nämlech drëms fir net nëmmen den Trakter ze hunn, mee ech soen ëmmer, et ass flott wann s de eng Maschinn och hannendrun hues, dass de och kanns weisen, firwat ass den Trakter och benotzt ginn. An esou hu mer verschidde Maschinnen am Club an natierlech och, mir hu gesot, e Camion huet och eppes mat Landwirtschaft ze dinn, e Bagger och. Ech mengen all Bauer huet e Bagger doheem stoen, soen ech, fir e bëssen eppes hin an hier ze drécken. An esou dass mer gesot hunn, mir huelen all Gefierer, déi iergendwéi mat Industrietechnik ze dinn hunn, Nutzfahrzeuge eben halt, ne. Dat heescht, muss een och net Bauer si fir bei den Old School Farmers derbei ze sinn. Du selwer bass Proff. Et ass egal, wann een esou e Gefier am Schapp stoen huet, kann ee bei iech kommen, oder? Ganz richteg. Also et muss een net Bauer sinn, ganz kloer. Einfach egal, jiddwereen dee begeeschtert ass mat där Technik, fir déi Technik um Lafen ze halen, soen ech, deen ass wëllkomm bei eis, ne. Mer kucken eis elo mol e puer Biller zesummen un vun de Kollege vun Nordliicht TV, wou mer e bëssen där Geräter da gesinn, ëm déi et do geet. An do hu mer natierlech och déi ganz Aarbecht hannendru. Gëtt déi vun Iech selwer gemaach? Hutt Dir Mécaniciens bei Iech, déi déi Saachen erëm an d'Rei stellen? Also et ass esou, wéi gesot, een, deen e bëssen Interessi dorunner huet, dee selwer esou e Gefier huet, deen ass meeschtens och selwer Mécanicien, soen ech mol, e bëssen am Kapp ëmmer op d'mannst. Ech soen, mir hunn natierlech, ech, wat soll ech soen, mir kënnen och en Dokter hunn oder e Bäcker, ne, mee een, deen en alen, en aalt Gefier sammelt, ob dat elo en Auto ass, en Trakter oder ech weess net wat, e Motorrad, ne, jiddwereen huet dat e bëssen am Blutt, fir, fir ze schrauwen, ne, well soss, denken ech mol, kënnt een och mat deem Hobby do net weider, ne, well schrauwen, dat ass schonn e grousse Begrëff, ne. Ech soen ëmmer, wa mer zwee Deeg wëlle fueren, musse mer eng Woch laang schrauwen. Kanns déi Biller do vläicht e bësse kommentéieren, wat mer do gesinn? Majo, do ass wéi gesot eng Virféierung gewiescht, dat och am Thema vun der Foire Agricole. Do hu mer einfach, wéi gesot, geméint. Do ass e Fendt, wéi gesot, mat enger aler Méimaschinn. Dann hu mer dat gekéiert a geschwat, esou wéi elo hei d'Trakteren eben do fueren. Do ass de Gilles e puer Joer méi jonk. E puer, e puer awer och just. Voilà, an dann, dat ass natierlech e klenge Faible och vu mir mat den Häcksleren. Häcksleren, ech ech sammele selwer Häcksleren, ech hu 7 Häcksleren einfach an der an der Sammlung an da probéiere mer déi eben och virzestellen, dass d'Leit gesinn, wéi mer och, wéi gesot, virun 20 oder 30 Joer nach geschafft hunn. Dat ass am Fong wichteg dat. Wann een elo esou e Gefier huet, an der Famill, bei Frënn oder selwer, wéi gëtt ee Member bei Iech? Wou soll ee sech mellen? Bon, ech denken, mëttlerweil misst och Old School Farmers, wéi gesot, en Thema sinn. Mär si jo awer relativ vill present a mär probéieren dann och d'Leit ze begeeschteren duerch eben d'Beweegung, déi ebe stattfënnt. An wéi gesot, www.oldschoolfarmers.lu, do fënnt een eis, oder um Facebook, oder wéi gesot einfach op all Fest, wou eppes beweegt, einfach mellen, einfach uschwätzen. An natierlech hei op d'Foire Agricole kommen, well do hutt Der en etlech flott Gefierer matbruecht. Mir hunn der och schonn e puer gewisen. Richteg. Also d'Foire agricole, ganz kloer e grousse Begrëff. Ech soen ëmmer, een deen net hei ass, deen ass selwer Schold, ne, deem kënne mer net hëllefen. Mee mär si gären hei derbäi. Et ass och flott, och vum Thema hier. Dëst Joer si mer derbäi mat 50 Joer Maschinenring an do si mer gefrot ginn, fir all Kéier eng equivalent Maschinn zu där neier Maschinn, eben déi elo presentéiert gëtt, dohinner ze stellen. Sou dass mer, wéi gesot, mir hunn de Jean Ders Häcksler do stoen, also en neien elo, deen neien Häcksler steet vum Maschinenring do. Do hunn ech dann en Trakter, e Jean Ders Trakter mat engem Jean Ders Häcksler, wéi et virun 30 Joer, 40 Joer war, ne, dohinner gestallt, fir dass mer de Leit kënne weisen, wierklech den Ënnerscheed, ne. Super. Gilles, du weess, du hues e grousse Fan, an ech mengen, du bass och e bëssen e Fan vun him. Ech schwätze vum Lisa Kurt. D'Lisa ass nämlech elo An dëser Hal ganz doawen, wann ech emol en Term aus dem Éislek ka gebrauchen.